परिंग नायना चथजरिबा अखोइगी रेडियो साइंस सीरियल कायरबा रितुगी तांता हाइबसिगी निपान सुबा तंका कसिदा अखोइना कना नैनबा अदुगा छात्र सिंगना थमलकपा वाहंग पाखोंगी थौरम अमा अखोइना थमजरी अखोइगी थौरम असिदा सरुक याबा लेंबिराइबा एक्सपर्ट अहुम डॉक्टर आर.के. सुनीता देवी वाटर सेट मैनेजमेंट अदुगा GIS एक्सपर्ट अनि सुबदा डॉक्टर माबम संजोय मैते असिस्टेंट प्रोफेसर DM कॉलेज ऑफ साइंस की एनवायरमेंटल साइंस डिपार्टमेंट लेबीबनी अदुगा अहुम सुबदा डॉक्टर एन सनामसा सिंह डायरेक्टरेट ऑफ एनवायरमेंट डेवलपमेंट ऑफिसर ओइना लेबीबनी अदुगा अखोइगी स्टूडियो दा ngasi छात्र अहुम अखोइगी थौरम असिदा सरुक जाबा लाक्पिरिबा छात्र अहुमगी मिंगदी पथंग सिटना नामेराकपम सैरोना SK Women's College Nambol College asida Biotechnology tamli ani suba छात्र asina Gautam Melangam Yungna Ko School class 12 tamli ahum suba छात्र asina Pirel Arambam Maksu class 12 be छात्रनी RK Sanatomi Devi Vidyalaya da tambani aduna mayam punumakpu taram nokcheri ahan bada ngasigi wahang pakhumgi thorom asida namerakpam Sairona da ahan boina climate change amadi global warming gi matang da wahang hangnaba kudong sabu da pijage aina oza sing dagi khangjaning bai gi ahan ba wahang haijau taragadi climate change se global phenomenon oi taraga su individual level dadi kya thoksana de mi jing se blogi global phenomenon oi taraga su do si gi damakta mayam si da keno individual sing si da pibining ba awareness haigadra kamain taraga moi gyan tagadagi haiba adu kitang khangjani yamne nungai wahang si pakom si waza sanjoy pibini yam sumi asagi environmental gi problem sidi asagi global problem ne global gi phenomena ne tawdabu asagi global gi phenomena wergasu asagi agi local gi context mayam jingshina pulla ka asagi local dagi state dagi national dagi global sumaina lakpanina global warming shi dagi kitang da uso koina kanbiya ba ai individual level amada aina kari tawraga साइगी ग्लोबल वार्मिंग सिंगसिदगी कितंग दो इस प्रोटेक्ट तोबा यागदगे नत्रगन कितंग दो इस रिटार्ड तोबा यागदरा हाइबगी वफम दु माले अदुरगदी इंडिविजुअल लेवल अमदा अखोइना तोबा याबसे सुकी मतिक लेरे कइनोगा अखोइना हाइना बसु लै ग्लोबल वार्मिंग सि चेक तोगे हारगदी अखोइना थिंक ग्लोबली एक्ट लोकली हाइबा खोगी याम फजबा पोरम लै अदन मदुदा अखोइना तोबा याबसे इंडिविजुअल लेवल दा ग्लोबल वार्मिंग द मेन contribution tawrisi karina no high posting akoina se carbon dioxide is the main culprit for global warming ne aduragati carbon dioxide se handanna ba aina kari tawu yai haiba matamda say for example ai school chatpa matamda natranga college chatpa matamda ai sharing of vehicle si tawu yai natranga once in a week ta ai no driving days kumba ai individual level da observe tawu yai natranga akoina plantation of tree is the best carbon dioxide atmosphere da yaw se ma sequester tawna ba carbon dioxide se chupsan gina ba forestry one of the major sink for carbon dioxide ne ba aduna akoina plantation tawba se isai sagi level da aigi yum gi kitchen garden da natrana school gi campus da natrana locality da sai da aina ngamjaba aigi birthday numita oirgasu then aigi yamna memorable day amada ai yamdrabada ai tree plantation among khatang tawba aduragadi individual level da asmaina carbon dioxide se some extent khar de akoina hanba ngamneba natragana ngasage akoina mai thanma matam se akoina unnecessarily koi fan natragana koi bulb kamu sing che masi che unnecessary oi matam de akoina pangshina da ba kaino harga at source da ko akoina thali mai sing sigi magi production to matam da hydroelectric power generation de pirak poraga di that is another case aduna tabda akoina thermal power plant kumba dagi akoina lawraga energy lawbo oiraga di akoina kari tawe hamtam da 0.82 kilograms of carbon dioxide per kilowatt hour am thanotam da carbon dioxide se pitore eba at source dagi aduraga di akoina mai se unnecessary da thaleraga di akoina dum masi kayam yam carbon dioxide se kadom de pitore ka heda akoina khotpa yam ne ya ne se bulb sing da 1 watt 2 watt 3 watt kan leasing che masi jing chi ka ngasagi man per hour da pitore eba 0.82 duga ne multiply toro kan akoina carbon dioxide kayam pitore hebse akoina pa ngam ne aduna akoina simba unnecessary matam da akoina bulb sing je than da ba fancy na da ba sisu khwaidigi phaba individual level da tawba ya ba nge ai pa admai thamje yamna chumi oza samna harabda akoina energy conserve tawba aduga energy save tawba haibane serona gi wahang si sida individual level da khara thosate habegi potse masi yamna chumba aduga masini hojik akoina thengnariba climate change amate global warming gi phenomenon si sida ko individual level na lawgadaba lopham tokpa masigi thodang se masi yam maru oiba haiba tare adwa yam nungai adwa mathangi question si Gautam
खुरुमजरी आई गिमिंग गौतम कवी यूनाकोदा क्लास 12 तमजरी अदुगा आई ngasi expert मैम हंगजनिंग बदी आई चिंगमैरोंग दैनी खोय युंगिन नाकंदा चंप्रा पांबी हवे चंप्रा पांबी दुदा लाइकेन हवे लाइकेन जे पोल्यूशन की इंडिकेटर ने हाय लाइकेन हाउ इदुना दी पोल्यूशन दो लेत्रे हाइबा अदाइना इंडिकेट हवे दो पोल्यूशन गा ग्लोबल वार्मिंग गा कई रिलेट लेनगे अदु हंगनी गौतम की वहां से पोल्यूशन का ग्लोबल वार्मिंग का करी मरी लेने बगे असिनी वहां से की पकम से डॉक्टर एन सरामचाना खुमिगनी गौतम की वहां से अदम लिबा क्लाइमेट चेंज के मलेना खाना याबा टॉपिक अमदी ओय अदुबु लाइकेन सिंगसी होय अखोइना मोसी बायो इंडिकेटर्स हाइना जु खंगनै मखोइ सिंगसी अखोइना अखोइगी याम हाईली पोल्यूटेड ओइबा जोन सिंग दसु फंगे अदुगा यामना कनो तोबा अखोइगी अनपोल्यूटेड ओइबा जोन हाइ तारे को अखोइ फॉरेस्ट सिन दुम मरांग काइना फंगबा अदुगुम्बा अखोइगी लिविंग प्लान अमनि मोइसे होललिबा अखोइगी ग्लोबल चेंज सिंगसिदा इंडिकेटर्स मयाम लेख्रे हाइबा सिंगसी इंडिकेटर्स सिंगसी लाइकेन सिसु वन ऑफ द इंडिकेटर्स नि अदुबु होइगी कंटेक्स्ट सिंगसिदा लाइकेन सिंगसिना मसिगी हाइबा कनोसी नि मक ओइने हाइबसि चपचाबा मदुगि याम चावबा अखोइ साइंटिफिक स्टडी मा चंगबदि मथौ ताइना खल्ली अदुबु खोइना होजि खंगदबसि खोइना खोइगी नेचर सिदा लैबा खोइगी जीव सिंग हाइ तारे को मोइसी मसागी खोइगी सम इंडिकेटिव कैपेसिटी हाइ तारे अमम लoi लेजे हाइ तारे कालेन सिदा खोइ चंगपसिदा खोइ हरि लाइक कम्बी खोइ हाइबा को याम कन्ना हजि थोलैबा पोचिंग सेमसी वारम द मोइची वन इंडिकेटर ने हाइ तारे मोइची असाबा लमदा हाइनाबा अदुगुम्बा तिन मखल लमनि हाइ तारे को अदा मोइसिंग सिंग खोइना कमाइना हेंगलिनो हाइबा मतम सिंगसिदा मोइगी चानाबा हिंगबा याबगी मोगी टेम्परेचर हाइ तारे को मखोइगी सुइटेबल कंडीशन अमा मोइदा फावबदगी मोगी पॉपुलेशन सिंगसी हेंगलकपा हाइ तारे अदुना अखोइना हजि अखोइना खंगनबा याबा पोट असि करिनो हाइबा मतम सिदा हाइबा इंडिकेटर सिंग असिना अखोइगी सम चेंजेस खरा अखोइना पीरे हाइबसे मसिमदि अखोइना हजि हजि मांगदा तारे हाइ तारे खननबा याबा दुंबा पोट अमा ओइरे हाइ तारे अदना लाइकेन सिंग अदगी अतोपा इंडिकेटर्स मैम सिंगसी कुमना थिनबा मथौ ताइ हाइ तारे मचि तचेना लाइकेन सिंग ना खुइ कनोगी दा हाउरी हाइ पोसिंगसी तचेना मदुग मै लेना हाइ पोट तुदि अखोइना खातान थियनम चंग हाइ तारे आई गौतम की सिदा अखोगी डॉक्टर सनामचाना हाइ सिदा सप्लीमेंट तौजबोइना लाइकेन से चुमे लाइकेन से मासे बायो इंडिकेटर ने अदो मरोइना लाइकेन से कोई पोल्यूशन इंडिकेटर वन सिने से मादी सल्फर डाइऑक्साइड की मेन इंडिकेटर वन सिने सल्फर डाइऑक्साइड सिने याम कंसंट्रेशन याम वांग एटमॉस्फेयर द यावबम फम द लाइकेन जे सर्वाइव तव ngमते काइनोगा लाइकेन मसामक्सिदा मागी वेक्सी कवरिंग अमा लाइकेन प्लांट सिदा एनी अतै प्लांट ति वेक्सी कवरिंग अमा यावे अदो लाइकेन ददि मदु यावदब न मरम ओइरगा सल्फर डाइऑक्साइड सिना मंगोंद इजीली मंगोंद हेता चंगबं ngamba अदुगा अतोपा अमना लाइकेन द मागी वेस्ट मटेरियल सिंग से मसी थादोखिनबा मागी डिवाइस मंगोंद यावदबन मरम ओर मासे सल्फर डाइऑक्साइड की am susceptible ओइबा अदुगा अमसु मो ह्यूमिड कंडीशन ओरगन अमसु हेन susceptible ओइ कैन ह्यूमिड कंडीशन दो ओरगा दी करि तौगे द सल्फर डाइऑक्साइड तुना सल्फ्यूरस एसिड नत्रगन सल्फ्यूरिक एसिड तोरकांदा मासिन अमुका लाइकेन से याम मंगोंद डैमेज तो हनबा इंजुरी अदुना मासे सल्फर डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन या वागदी लाइकेन से हौदे अदुगा अयामना अतोपम नमादी ट्री की ट्रंक याम होगन बनी मा हाई कनो से वांग लेबनी न साइगी एयर पोल्यूशन सिंगसिने याम न हेते इफेक्ट तो या बम फम ओइबा अदुना कार्बन डाइऑक्साइड ती न साइगी लाइकेन की दिमाइ दिमा चिनजाक नि अदुना कार्बन डाइऑक्साइड की दी इंडिकेटर न ते लाइकेन से याम नुगाय ओजा संजय अदुदि गौतम न ngasai hangkiba ngasai लाइकेन अदुगा पोल्यूशन की अनि की मरक्ते लेरिबा परिसि की मतंग द करम खैदि भाप तरम लगने खलिको मथंग द पिरियल आरामबम आइने एक्सपर्ट सिंग दगी खंगजनिंगबदी पॉपुलेशन हेंगतपना ग्लोबल वार्मिंग चाउना अकाइबा पी हाइबसी मयामना अदुम खंगनारबा वाफमनी अखोगी पॉपुलेशन सी हंथनबा करी करी पांबैसिंग सिजनरी अदुगा पॉपुलेशन असम हेंगलकपा तारगसु ग्लोबल वार्मिंग हंथनबा पांबै करी लेरी हाइबदु खंगजनिंग मसिगी पॉपुलेशन मतंग द डॉक्टर सुनीता दा थमजरी Pirel, that's a good question. Aduna very simple the nauji hai je population ga pollution ga habani ko. Ado simple the population hengat laga pollution yami ko. This is directly proportional ko. Adagi amorom na mu akoi na khangadab se hoji ki P3 je ko pollution ne population ne poverty ne. Aduna akoi ki whole world say is divided into developing countries ko. Adagi underdeveloped, adagi highly developed ko. Highly developed the koina khangnariba European countries the France adagi England adagi Germany ko adagi United States ko adagi even China se koina yam kanwa developing oita so develop ki stage yaudri India so yaudri aduna intermingled with ina khumbaga la rabaga pulal ko
ado this is a very susceptible to elevating poverty su aduga at the same time pollution ju thoan ba aduga akoina di underdeveloped natraga developing countries a pollution ji yamna aduna yam wangi haina longrei ba ko pollution ji yari ge India se yamna amot pa country natraga na Africa rom da su yamna to ba country ne na but this is quite wrong ko aduna studies mem yeng ba kan Israel is one of the most developed country ni ha ko adigi even USA population dadi yamde moi se country di char even Japan guma se aduga moi gi high class of living is affluent and high ko affluent is na kamai to gi ha da moi na consumption da akoi gi mi ma gi consumption gi chang lairi ba potable water thak pa ya ba ising da yelak pa kan se mi mo gi chak thung je moi na chaw na lo hi ba Africa da mi ama da liter ama de yen na phangde na khalo liter ama di adu bu yog din thak na ba da ising da whereas America na natraga even Israel hai se moi na moi golf ki film yam de ising chai na ba da aphaba ising se akoina thakpa ya ising je adu chai na ba sin na gi ba admain tawraga haibadi direct pollution no thopadi udaba but affluent living ina moi na moi domino effect na ko pollution dum tholak ba aduna ni hujik se car masing hena tong se moi na heli ko adagi AC season ba moi na heli adi shopping mall achaw chaw leiba mem se those are akoina leiru ba kan di pollution ni uba phangoi ko but mana consumption energy consumption se yam chawna tawhi ko tainar padana khoi gi developing country da ada poverty leibada aduna hujik se moina mu hari se poverty leiba jaga jaga sing se sta pollution thokpa hairo adema hairo aduna prevention da paisa thada bangam da ba khoi country gumba even manipur da di haiba yadre manipur da di it's not very high ko population kano se population jo dam wang ba chingde adigi pollution jo dam wang ba chingde ngasai gi like an example ai se adu bo ki di indicator je khapari haini admai to na khoina di even Bengal gi part khara ade Orissa ka se yamna highly poverty da yam wang leiba jaga oi ko aduna poverty leibani na moidi gi su pollution makta exactly tholak pagi natraga su khara di indicator di leini ko aduna anambadi hujiki highly developed se yeng badadi directly maloi ko aduga energy myam se moina logi bani na mai taina bham nom da aduna hujikti pollution tho e na India dai tho e India da highly pollution se nang hujiki Delhi gan hai se chakot palam chingin India yeng na bada khar develop city ching ne ko whereas adura air pollution yam thina wang re ko even China se su air pollution sa thina wang re aduna mai mitigation natraga kamai tawri ko adagi prevention da adu huge paisa se moirom da hena thada doine ba life ki value se moinong wang e ko admain tawraga develop aise develop oirige paisa gi chathung moina lobe hen gini adai kana ba hagra hingbagi value se moina wang ba hen gini ko aduga at the same time pollution ju moidai hen wang thola ini ba ko uba udaba akoina di mo naga leiba natra laran leiba adu dai yamna mo pa se ga tholok pa su man bani but whereas highly pollution tholai ba sidi nangi car yamna tongba masing adai shopping mall yam leiba adai AC yam sijina ba refrigerator yam sijina ba adai even nangna huji green revolution da huji ki potho hengat ani habe agriculture product hengat kane habe Israel gumba se Israel is one of the most highly developed country for production in agriculture kanoko agriculture sector se dista adu kan se moina sinari bi isingi chang temperature se chap chaba ma porok na bhona ba energy lowri ba mayam adagi adule moi sinari ba even some chemical pesticide kharap adi fertilizer karsung bigi adun affluent hai je moi di majum chumthara ga sina hit tawrisina ko developing gumba under developed ani yam ngai jai agang sing sina yam phajaba wahang sing ji hange masida ai ngonda hangning ba wahang ma phawre kudamna koi gi sunita koi global warming si gi matang si sida koi gi ising se yam chawba component amane ne khale maram di koi gi prithvi sida koi gi phangi ba akoina season na ba ya fresh water availability se ngasi ba koi gi Manipur da ising phangde gi awaba masina tonga agriculture sector da thingnari ba problem sing se masisu yam chawrba climate change ki aduga global warming factor amani khale dawse akoi gi Manipur da planning department su laibire aduga chathara ka dawriba akoi gi thangnar ka dawriba siguma awaba mayam se masigi matang da kari tawraga di khara tu orabisu masi mitigate tawgune khale hujik bharat ki oina anoba program mo na PM la thopko jal shakti abhiyan ena habadi rain water harvesting ni huji hai se every drop of rain india gi lai mai da ta ba se we should harvest it chendadri ngai da kal hausi na hai ko
aduna masisadi farm pon natraga community pon anoba tawraga isingi yokhom boheba natraga na hanagi leiram taraga di adu rejuvenate tawba habadi pukri du phungiba mochengiba pukri oyad condition lei aduna government gi program oina masi ko hanna rejuvenate taw adu isingi tungham du ohlo habani aduga masida sumu koi manipur gi traditionally pukri myam di leiramme hanagi oiba aduga pukri myam si mangak pa yawi adu natraga semjin gi yawi semjin gi haiba kanslista ising se season da ba yada ba ising oina onre pukri su leiriba example da koina even nigde pukri or su community pon a chobo ita su mapan je loin chan gi bade mai ising je it's dead water ko ising je pum masi cement na mapan je chan bade even river oira adi pukri a chobo oira macha oira hek chan bu chalaba adum ising je adu an aluba pristine water gi stage chungoi oira roi aduna mai utility se handare ko hanadi dum adudagi lauraga injang chamba natraga sawhallaga thakpa cheng chamna babu yarambado hojikti amta yade mapan chan gi badagi loi hathi banga tani aduna si it's all interrelated aduga hojikti ising di yo o de hare adu hojiksu dum even anoba plan se ista mapan chan bagi soin yorangani habidi every project comes with money fund adu fund si kari mrong de sindagi hai taraga di kaidau doinu khangdabani na aduna challa si haga ta doini aduna chanba kan si koina even this is a very strong media to tell ko hybrid advocacy oina manipur da leiba praja sing da natraga chanbase mapan ji chalhan biganu aduga even hawrok liba chhatra sing na su mapan chalapa kanda even pukri ha base living entity mo oiba ko living entity mo ohelaga thamba mai mapan da hangoi leisanu adagi ngachak leisanu adina pi hausanu ko linju dum chachinu aduga mapan changiba kanda di hariba mayam chamtu u phangaroi adu ninghaire e chanda ya de rejuvenate togudni hai taraga de koina gabion structure na hai ko nung jilon chelaga ma je wire na pharaga nung ji marak ta leibak su dum yawba na pi su dum hongamba aduga ngan changchela marum su dum kokamba at the same time ising hai se koina ising kangadabni ising wale hai je number 1 de irrigation gi ni number 1 changi se irrigation aduga de thakna na basu lae aduga hujiki ona di akoina chaiba main staple food cheng jabada ising jange ko magi phau thana bo hona bada adugi ising walak pani aduna irrigation da changkadaba ising gi anamba adugi su factor ni even akoina chahi ma da phangiba magi rainfall gi chang se keigumba akoina kalhobo oitaragadi ising je dum kona badi yai aduga sariba dam na chingbasi tariba gi chang aduga mana yu hogodaba chang ju dum capacity yam khena ba yarmi ko hanagi project sing da asoi ba hai tare aduna hujiki oina di bharat sarkar gi oiba jal shakti abhiyan hai se hujiki every drop of water aduna magi kanbegi program si grassroots level da mai gi panchayat ta adagi adc level da program oina loin mak nauna su cm na su advocacy tawi ko ado pm gi oibadi because the world is coming water war hai se water gi war hujik thau gi war oidre water gi war oire yam nungai sunita yamna matik chumba wapam thamikre mathangi wahang asi serona aina mathangda expert singdagi khangjaningba wahangdi manipur da huzik climate change thengnana ba kari thorang sing paikhat piribage haibadu khangjani serona gi wahang sigi pakum doctor en sana machana pibini serona gi wakham si hoji onlokli ba khoi climate change issue siga mai lena yamna chana ba pakum haiba tare amdi khoi gi state sisu khoi gi globe sisil lai romina khoi gi haiba globe sil khong iba khoi gi climate change sai theng sing si khoi ju chamana phangeni site ina lai ba khaide ina khuna khaide adubu manipur state ki wana su khoina director environment sina khoi gi environment ga mai lena madu gi concern or banina khoi gi su hojik haiba tare khoi gi state ko ba khoi gi tawba action plan ama hoki ba 2013 da sem khre hai tare masi trahi ma cha action plan ni masi 2018 da loi khre hai riba action plan sida koi mission nipan khak yawi manipur da lai riba koi line department sing hai tare ko koi 22 different line department sing si moi si coordinate tawraga hai riba action sing si mai magi chanaba department sing for example irrigation gi oro irrigation sina magi labu lokong sida sing pigadaba ade agriculture oro climate change hong iba posida koina kanma makhal gi mahi marong hai tare ko kanma ko gi phau makhal tharaga kai tawgadage kam chana ni habagi adumagi tongan tama mai magi line department sing si hai tare tongan tama action plan sida loi yauri hai tare masi action plan siga yauri ba sing si khoi gi magi department sing paikhlaga hai ba khoi gi hong iba climate change sida kaman adapt tawni natakana kanma da khoi mitigate tawgani hai po sing si action plan sida marik na yauri hai tare ado hojiki action plan si hojik already koi 2018 da sahi manga gi sembani loigre koi gi anoba action plan ama hai tare 2018 tagina chai anal sahi manga gi ba action plan ma mu koi semna na ba koi thorang tawna lere koi gi first draft hai tare ko
si tawgadaba action mayam adagi magi strategies mayam singsi koi semlore adubo anoba khoi action plan singsidadi khoi only khoi mission mari khak khoi da subjal hai tare han nepal ram sidigi ada haiba mission mari si kari kaino haiba da khoi livelihood haiba mako adagi khoi forest ko adagi agriculture haiba adagi amana khoi strategic knowledge ko on climate change haiba singsida khoina subjal laga khoi action plan am semna bagi khoi thorang taw lere haiba action plan singsida khoina tawgadaba tabsingju next 5 years sida khoi adu department sing tanaraga tawna bagi dum bagi sem sadna khoi lei haita samna harabda koi manipur government gi directorate of environment na climate change cell habama form torakanda masina nodal agency warakanda hujiki manipur da koina ngasi mak thengnari ba problem amadi issue kaya singse masi mitigate tawna ba aduga koi gi hujik takpi kriba livelihood haibase akudamona koi ching da leiba mioi singi damakte di u do yalaga makoi gi insang na pi thaba khotpa aduga tonga do makoi gi punsida changda yadraba adugumba thabo inghang mayam tawbani adu u do sum yadat khagadi ngasagi hujiki climate change aduga global warming gi issue sida akai ba se hene na thokadabani na makoi gi alternative livelihood ki issue ama yam chawna government gi makhedi gi yamna serious una khanaba amadi leiko ada yam nungai aduga mathangi wahangsi pirelang kare hangningi ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯍꯪꯗꯤ ꯋꯥꯔꯜ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟ ꯗꯦꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯎ ꯊꯥꯕꯅ ꯑꯅꯝꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ ꯑꯗꯣ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛꯀꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛꯀꯨꯝꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯅꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯈꯠꯄꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯪꯖꯔꯤ ꯄꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯟꯖꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯕꯤꯒꯅꯤ sumi world environment day se 1973 dagina ngasibaw leptana chatharai aduga makhoigi theme su every year moigi tongan ba theme da chatharai adu handakki chahigina air pollution da tawe ngasagi theme je aduga china na host oibani adu mamangi chahidana beat plastic pollution na khoi plastic shin adana bagi maramda slogan je aduda theme je thamaga khoi india na host auraga khoi program se world environment day gi program taw world environment day taw matam sida magi activities mayam lay khoi plantation khaktana tabi amora kai sengdokpa adegi plastic sinadaba adegi poster campaign road show sina singba to pa activities mayam na adum world environment day sida khoi mayam tawgane ba adum main maro eba amam khatanga khoi na maina thambani adunga sagi yam chomi kaino ka plastic sing asidi plastic ki pollution je masi khoi gi khwai chawba issue amu oina khoi plastic chi khanara abane aduna plastic sing se hauzik magi substitute tawba yaba biodegradable oiba plastics mayam puthokna ba singuma ji sinara bani aduga khoi ge plastic sing se khoina totally moi se heta thadokpa yadaba pot amasu lei kaino ga plastic sing totally khoina ban tawum tamdane khoi ge natural resource da ko atop se forest ki resource kuma da kai yam tainara kado mayam leiri ba aduna mana khoina ngasai u gi mahut se furniture mayam tawudab se plastic sing in substitute tawri ne ba adu khakna tana atop pai gi ngasai gi instrument box tv kai mayam kanaba mayam di leiri ba ko aduna plastic sing da koina problem or jeng ngasai gi disposable plastic sing je masigi koi gi aduga khoi gi micron 50 micron gi below the leiba apa ba post sing che masigi post sing ne ba aduna plastic sing che masigi adu masing du gi substitute tawba ya ba biodegradable natragana yarim khoi khoina dakar laitaba matamda khoina plastic sing je sinadaba aduna ni khwaidigi fazaba poti kainorga environment da waste management da koina principle ahum khak lai ko koina R3 principle haiba koina kaino haraga reduce reuse and recycle haiba adubu recently ama hapsan ba yaiba kaino ga R4 je refuse haiba pot amako kaino ga daka laitaga di plastic to lawru no ba say for example nang market ta chatpa matamda lupa manga gi maroi am lei matamda plastic ta hapal leba adurga di adugi do plastic to khoi manga gi maroi leiba matamdo plastic to the hapla su yaiba then aina ke chocolate am lei matamda chocolate se already packed or labni bread am lei matamda already packed or labni adu do another plastic ki carry bag am damo hapaga porape artha te adurga di adu matamda da akhoina plastic to refuse to bio ba ai chi lawjaroi adurga di ko adwain tawna plastic ki pollution je ai gi level dei chu handa han laga dini ko koi gi masi yamna handa han ba yai ba aduna tabita adu plastic se petroleum product ni ko aduna plastic sing chi su ekoi moi jing je sina daba ya daba mayamasu leiri kainorga khoi medical gi field da kaida ko khoi gi even khoi gi pacemaker ga hapa singuma mayam da mai kanda mayam di lei ko aduna khoi gi world environment day da hariba team je plantation taktana tana plantation city maru oire yamna
kainor ga atmosphere da yaw carbon dioxide ki concentration je 400 ppm yaw rabane masi kaino harga moana loa kawba hawaii ki island amada international carbon dioxide monitoring station am lay adudagi piba report ta carbon dioxide ki concentration je highest hauji je 400 ppm yaw greb adurgadi hari posting ji lokthong na ba sequester environments da ki atmosphere da lokthok traga de khoi global warming je sum thok lega dai ne ba an masi lokthong na ba gi dam te kari to tai haragadi hoi atop to technology de anobadi leire kaino carbon dioxide se sagi rocky crevasse si da yam deep si da carbon dioxide se makha da ko capture tor pha thousand gram tum da mana amuk hayeng khoi gi coal guma kai guma onthorok na bagi adubu adudi just ngasai gi experimental stage da lay aduna immediate carbon dioxide se atmosphere ji gi lokthok ke haragadi ngasai gi tree plantation jam aroi aduna ne khoina world environment de gi da khoina main theme amam da activities sing da aden individual amana ju hek to boya ba aduna ne khoina maru ina world environment day the plantation gi activities na ayam maru ina paikali sen ai soi thamjai yamna nungai ji oja sanjoy aduga oja sanjoy na plastic ki amang magi matang hai bi khre climate change aduga global warming gi matang da khanane ne badi machine doi banati aduga aikoina tagudaba mayam ama bali aduba ngasi gi oina di aikoi gi thoram masi matang asida loiselasi aduga thoram masi da saruk jabala iba satra hum namirap kam sairona SK women college na boldagi gautam elangbam UNACO school lagi class 12 tamliba aduga Pirel Arambam RK Sanatombi Devi Vidyalaya da class 12 tamliba ahumbak aduga expert une langsin biriba Dr. RK Sunita watershed management aduga GIS expert Dr. Lengmabam Sanjoy Meite assistant professor Department of Environmental Science DM College of Science ki aduga Directorate of Environment Development of Southern Liberiba Dr. N Sanamacha Singh ahumuk pusut amukana thagachari